Isambula vinaka na sarsara ka vakarorong tiko mai ana mataka ni kua. Au vakambula vakambimbi vei kemuni na marama tina. O ni venga rabitiko ena loma ni nomuni indui matabu bale. Sa tos tolo sartiko na empaki, ia na matakongo e nongo na kalaungata miu kinta vaki kemuni e nantua tale na itaki-taki mai na porokaramo na thangi bo a fresh wind of hope for women. E na mataka ni ko e rotomani au tiko na nongo itokani e na lomani studio ka au kinta vaki kemun rao. Mrs. Kaisuba au kinta vaki kemuni e na nona loloma na kalu e na mataka ni koa. Na wale Mrs. Navarra, kani marau ni raniu tiko talanga na mataka ni koa. Inaka. Katalanga kina bei Mrs. Rambuka au kinta baki kemuni talanga e na nona loloma na kalu e na matakongo. Na wale Mrs. Navarra ni bula binaka na warorongo tiko mai e na mataka binaka ententai. Binaka bakalebu kemun rau na nungu itokani na nomun rau mai veito koni tiko e na poroka ramongo. E tondo mai vewa seita katiko e sonan renre e ralako dhuruma tiko na marama ka vewa seita kitali tiko nga na veiwali eso e rarani vakaedhora me buketiko na non rambula e na beisinga. Sember ni tau teko na mataka ni kua o suriti Mrs. Kaisuba ke rani masu weekend ato. Ina katusado busong na masu ni mami kalou na kalundau loloma. Warau me keto vitala no tamango e nandona ulutanga. Baletiki mami tiko na marama. Uke keito na mataka ni kua turanga. Sanga ni tiko be keito na isau ni lenga kerenga. Sene wali ni lenga kerenga. Yana ka keto baka bini ka kina na kalou. Ni tiko na nomu ni bosa mi uke ke mami na marama. E na ngonan dendre ke mamindui lako kina. Ke mamindui lako dhuruma. Kere na kalone alo tambu, ni wosa be ke mami na matakongo, chisu ne bakambula. Amen. Nak valeu. Tukuna na vosa na kaloi na mateni Thessalonica, na wase lima, tikine tini kandua. Au talitaka na kia na vosa vakaperetania. Therefore, encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing. Nanu te ulutanga na mataka ni kua, vei waka yalong ganga taki, vei ira na vei wekani. Se vei tarai vake, vei ira na marama. Na kena babalangi, encouraging others, uplifting women in faith. En ang bula ni vei singa, ena loma ni nonda dui matabu vale, o ira na marama, eran dau dholata tu na dhaka ni bengarabi. Vakambimbi ena kena reidi nonda ngarabi na ngone, bata ki ira na leni bubale. Siang wala nga ya, eran dau reidi talanga, me sama ki binaka na loma ni vale, wakaki na ito tumba, kanona bengarabi ndo na marama tina, siang wala nga ni yafu tiko ngay vale, ito kiani kina song-songoloto, kabakakina, ena itiko-tiko, around the community. Erando, vei vaka yalong ganga taiko erna maramatina. Wasa vaka pertania, affirm each other. Ena non rambula, vira era sota kaya na bisinga. Iyo, namatakini ko ito nang gaitaronga. Nisando, vei vaka yalong ganga taki, vei ira na tani, o vei nang gay vaka yalong ganga taki ko Ni kua, tona vewa seitaka ka vei talno taka e sona ngoni sala, e rawa ninda vei baka yalong ka angata kikina, vei ira na marama, e na nonda loma nindo i matabu vale, baka kina e na loma ni songo loto, kena i tiko. Tau rida manta nona bule ndo na maramango, o mere. O mere e vana lubena, karato se kalalai, and they need her attention 24 hours. Vonga nanguna, sando wado mere. Baleta ni siyang ni kuneraw, endo nanguna, me bauthi ang umantangakina. And di na nilo manirto na leni no na matapupale, iyo sando ngandre batalang o mere, meraw ni bondo nanguna, me baka viengu kina. Yan ando na singa, gisuriti kwaya,
Entua na nona itokani me wale ni loto. So rito ko merole masu bata. Masu ni marama. Endo baka edor na masu ngo ena loma ni mathawa bakantua ena loma ni dor mathawa. Enona sa teki buduruma na isongo ni masu ngo sa bakilao mere senga nyo ayaw tondo nga o duruma tiko nan rendre. Erangoli bata may na marama may bewa say may masu mata may bewa kayalong gangataki kabakang bimbi na nonra bewa say taka esonay wali sengoni sala erawa ni rabaka edora me bukeki na nonra mbula baka matububali sayado na nonra mbula mere me buni be bakalo ngatataki tale nga be ira tale so sa kunia o kwena marau wasiana marongo be ira tale nga natani Mendaronga da manda non rubi wasei na nungu itokani ena ulu tangan bimbi yongo vei baka yalong ganga taki vei ira natani. Mrs. Kaisuba iko sambo so taban beka en dona nguna iko yalo lele kina kan dono mitokani vei baka yalong ganga taki ko Naka Mrs. Navarra Dona Caleb na vivalang gataki au lesu mananga na tini wala tambu tiko na baka mbale rosang kabitu na tika na tini kabitu kaba kango sa vangatai na kokamea na kokamea ia na tamata sa vangata bakakina na mata niwekana au reda na tiki na ya Mrs. Navarra waka sama takasara kla na ni vangatai na kokamea Dautun kena babalangi, there is always friction, when you're sharpening iron upon iron. Kena bali ebe kenda na tamata tamusakayani talenga, Mrs. Navarra, dobunga na nguna, we only want to accept encouragement koe rongo binaka. Na bebalangang kataki, na dala ni loloma, kena mosi, and dan todo tu sana bebalangang kataki, do malumu. Me rongo binaka be koe rongo da tiko. Ia na waka sama ni tini wala tambuko, wana numikenda, ke sa ayado na nonda bebalangang kataki, kenda menda na tukuna talanga na kanjina. So na nguna na tono mata mbeka, na bebalangang kataki do tau ia ni tono mata me tau tiko nandale ni loloma. Ia na kau huli damdanga na guni tini wala tambuko au nge waka sama taka, Dona ngau na tau biau na bebalangang kataki ya. Senga ni rongo binaka biau. Senga ni umaro taka ni kena tau biau. Ia au rei da ni rei lesu. Dona ngau na tukuna biau i dona ital-tal. Senga ni tukuna biau dona marama ngongo dona ital-tal. Tukuna ko biau. Kena icho iko sa lebu sanga na kai ko takauti. You need to slow down. You need to slow down. And at first kila using ni marotak, using ni rongo binaka biau. Balata ni do tigingan ng bingkarabia. But you know, I later found out you really stali chiko ng bulan ni bingkarabi, ng journey. Au baka binibinakataka na bosaya. Balata bukeyaw miukila ni daka-dakango au nasiro ni baka otia. Tiko ira. Erna lesu mai, erna laku mai, erna bibako teatel nga nadadak. Entang karaba tiko se bita bitu na sunguluto na ono ya. Ya, nakau biya ka Mrs. Navarra, awa sotaba na bebalangang kataki. To levo na ngau na bebalangang kataki to laku mai na masu Sa masu lagi ko tiko. Ko bako ko tiko. Binaka baka levo na kai ko dakaba tiko. Bebalangang kataki be labete daki. Ndo tiko talanga na bebalangang kataki. En nando tono mata na kung kanangauna. Ya, na bebalangang kataki indina. Baleta nindo woti na menda tingkoma baka malu na bebalangang kataki baka waya. Senga baka ni rongo binaka beiko. Ia, en na taundaku ni boso ya. Tiko kina na wanana nulebu. Ni baka binakataki na nanda bingarabi. En daro ni kaya ni sandina. Na bosa ya, bukea umeu baka binakataka ng kubingarabi. Me tau dhoka ng kubingarabi. Me ubakarabi be koe ni tau kei ni dakadaka. So na kai waung kitikenda.
na buku ni bibalang kangata ki ya mtanga dona ngun sala o reda yang kina bia na bibalang kangata ki Nakavaleu. Kila endo talangana isoli ni alo tambo na affirmation. Me motukuna endo na bosa dono ve kwena no mitokani merani buke kina na nona mbula. Nakavaleu na no ni bewasia na matakani kwa. Mrs. Ramboka. Dama ikorani wasia na matakongo veira na bakarorong tiko mai mera baka ya dhora merao ni buke ira ena non rambula ena beisinga ena buku ni lengongo. Vinakavakalevu Mrs. Navarra endarao ni kaningo indua na ndrenda sota bandina tiko na marama tusa rongo da tiko ni kona tekina membale timere va tiko na luvena sana senga soti ni karoro ya endui na vika enda sotava endui na nonda mbula waka tiko na tikina enda tusa waseti wena mataka ni kua membaleta na bimbi ni nonda vei wasei kenda na marama tiko na vika enda rauni waka ya dhora membaletira enda reida ni bakaira sotava tiko na ndrendre iyo totoka kina tikini bola tambu sa tokango ena matandatou ena mataka ni kua ena efeso ena waseva ena tikina erosanga buluka dhiwa katiko ena kena waka viti me kakua ni lakomai na ngusumundou endua na bosa vela o koyanga sabinaka me yakina na vei wakatataki me bakasa rauta me adokina na vinaka veira era sa rongoda sa bimbi tiko ikia na kena tau tiko na bosa e vinaka ia wakanga tatu sa rongoda tiko na matakani kua ena tono mata isona bosa ia roni tiko talangana kena vinaka ia ena buku ni tikina ngosa kambimbikina na nonda toda tiko na marama veira talangana vekanda marama na veivosa mena bukeira me kako ni vosa ni veivaka menta kayambeka veivaka lelewa vosa nga me veila veti ena rawa ni dana tukuna saranga na kandina ya tiko kina nonda na numa wakai vola tambu mai na kaenda sa ulida mai na bosa nikalo beba kanga sa tukuni tungo ena tikina ngo mai na efeso ena waseva beka kun la komengu sunda ndu na bosa vela o kwenga savinaka me yakina na biba katataki vela veti biba kalonganga taki kautanikina na wakana nuni sengani duana ka ena romba kani wali sang na kalau ena garavati kongo o koya eroni walia na lenga kedenga ia vikenda na marama satu na vikai so eronda waka dhora menda vi masulaki sengani vikoya ngai lenga eroni da wakati kibuna senda tikibuna endua na ikunkumuni lailai mendau vei masulaki vei waseia na vei ndrendre sotava tiko na marama rawa talanga vei kenda da sare revulida tiko na nondai bola tambu talanga enda sana wasea na bosa ni kalau ena kena vulidi na bosa ni kalau ena nondai kumkumuni lalai esengani tiko ni kumkumuni leu sara enda tike wunga bakalalai ia da sana rawa ni wasea sara tiko na vei tikina bimbi enda kila ni roni bukea na bilenga so enda sama iso tababate tiko keirna nonda itokani yongo rimbangana tikina u andra mi waseti ko na bukuni tikina go benaka Nakavale Mrs. Rambo kila di tona bandin dina takana matakani kwa ni kemaka mbeka your day is not going like iko plan tak ninga indua zabuta biko entona bosa ni biba kala kaka biso taka no musinga it encourages you biku back in dona maramo bakarorong tiko mina matakini kwa satu na social media
create a messenger group. Dourani masu watakina. Dourani vibaka yalonganga takikina. Sendo call each other. Mutukune ndona bosa ni vibaka yalonganga taki. We no mutokani. Nakvale Mrs. Rambuka na kriwasio ya. Tosarongoda mai na vibaka yalonganga taki reniado. Joining prayer groups, little cell groups. Nangoni sala daba Mrs. Kaisuba. Rao ni beibu kikina na songo loto. Naka Mrs. Navarra. Wambota ke ndona vanua rao wikenda na marama menda sema kina. Na buku ni bula ni kena ndonga ndeba na bebalanga ngataki. Bono rao sara wikenda na songo loto. Au runyokata ni ndakalongata na bi matalutu eso. Ni tiko na tambana ni marama. Yana lo misongo lotu. Kwe ngaravi tiko kino na marama. Leo ni lotu. Ngaravi tatu ngakina na marama. Era tiko na lo ni tiko be tikibi. Mendaro ni do tareira yani. Ya ena taito na wase rua. Ena tikene tolu wake na 5. Me warongo takngani ba tikongo. O ira talanga na ile wangase. Kimbaba lo ni misongo lotu. Era tiko na marama matua. Era marama ngase. Merandou ia na iwala sa kili ke ira. Oia me dava. Oia ira era sa elo sabasaba. Mera kākoa ni ndou bembei taki baka ilasu. Me kākoa ni ndou ngunu waini. Mera ndou bei baka tabu lithi na kabinaka. Mera baka elo matua taki ira na elewa. Era tamata mbula. Mera lo mani ira na watindra. Mera lo mani ira na lubenra. Mera loma wuku. Mera loma sabasaba. Mera ndau tiko mai nonra tou. Mera yalo binaka. Mera ndau talai rawa bi ira na otindra. Me ka kina na ni bosa baka dha taki na bosa ni kalo. Au bambuta ngona ibaka sala ni baka roe sa ambiutu mai na kalo. Weekenda na marama na lomni songo lutu. Itu na nonde tavi. Weekenda na marama matua. Tiko na nomuni tai bibi ira marama era si uambula. Angai tiko tale ira na ngone leo. Era tumbo dake tiko na lomni songo lotu. Sa ruimbimbi na nonda biba kalanganga taki. Ruimbimbi na biba kani na lomni songo lotu. Au maraukina ni utuko na Mrs. Navarra. Na lotu tiko na tambana ni marama. Tiko na tambana do baka tokai tiko na Adventist Community Services. Do kelaitu ilio na tokasa. Sembola binaka tunikua. Ngai tiko talanga na tambana lebungo koe baka rui tiko kina na tambana tokasa sai koe na Women's Ministry. Rona tambana ngo era tiko na bei songo lotu keve. Wea manda ena lomni lotu ni kavitu. Yo ndokaba lebu na bei matalutu taleso. Era baka bimbita na tambana ni marama. Rona tambana ngo bebu ke baka lebu na tambula na marama. Na tambana ni Women's Ministry engarabo koe na nondambula ni biwa kani baka yalo na marama ya andua ke na kalo. Ndau tu ni tuba era biru kotorna biru songo lotu na kemba ni marama na masu na wili wala tambu. Ngai ndau tiko na ikumukumu ko merandou tatareane na tondako ni songo lotu na lomini bei tiko. Sai koe na Adventist Community Services na tambani tokasa. Engai baka tau biru na marama na soli na bonua tiko kinon soli sina nona kangandri. Tambana dabera ngali leta baka lebu mera bu keikina. O baka binibinati kina buana kalau ni tiko na tambana iroya me bu keikina na marama na lomini songo lotu. Inak bale. Au talita kantona baka nanani kutukuna ya baleta na younger generation mera tababeka attach te kira se maliwa ira na older generation baleto ira na tambanga se arsulia na baksala guidance beto rede na lomani Women's Ministry lebuna nguna ira na ngone lewa era baka ya wakira sa tiko bek ngai na song ni dorbo kina ngone lewa iyo bi baka na nomi kito bi baka na nomi tiko ena matake ni kwa it's always wise baka rongo baka sala we ira na tambangase era sa didibo timbeka may na dere they are full of wisdom mete to tore na ngona mete to baka rongo bi right nakbale bo Mrs. Kaisuba Mrs. Rambuka na dhabi kalaw na bakambota rao niko wasia wala ngabir na bakrorong tiko mai
na dhabu ikala dhaba era rani bakedhora. Teki busarangani kwa me bukea na nonrambula. Ina bakalevo misna barrio na dhabu ikalawa me buke kinambula era ni teki bunga ena ngona dhaba era okina. E abutaki nga ena nonda bakambauta. Baleta na dhabu ikalawa ya ena matana takatiko na bakambauta. Do kamba kabalang faith in action. Ia beke da ando sarangana marama me bakanga enda tu sarango de tuana matangani kua enda tiko vi maliwai. Era tiko ira rustaba tiko na rendre. Io e ka dedere menda awasiana lolo manikalo. Endra ni tiki bu bakalainga kesa andua on roso também canta cai na mata canicua sa você vê quando na idola dola bimbi e dola tatiko sana rosa ramdanga biko nyo masula ki kwaya ranyo masula ki kwaya saranga ina bono ngan roso takina se que va causa ya de vale san rota nganyo le masula ki kwaya kin ena non davi masulaki kanda osea na bosa me ve la beti bosa me ve la beti me va kataundi takatalanga na wakambauta indundu me matana taki na wakambauta me matana taki vinaka na nonda masulakira era kunera rawatiko sera kunelenga makanga da tu sarango de taltinga na matani ko sara talenga ninda tikibuna endua na kumkumuni leilai minda wiso tavi na tikinango batana lebuna ngona ile wera kune lenga bimbo leitiko na buto ni pura-pura ngoi na non rambula era ninda kaya era ndau marotaka isulebe na yalonde ni rala komaika ratiko eso mera wasea kina na non ra idola na tikina ya menta satu bakarau serta letunga kina okenda tu bakarau tiko na bosa vinaka bebakai tukuni tikungo na kalati na wasiona tikina rua sando rongo gale weekenda do beibu ken idolata na mundo idola kama do bakaedora kina na buna wi Kristo bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ sema tiko kiwana turanga na dhaka ngoni beibuki senga ni dhaka wakata kikwaya sema tiko kiwekwaya na nonde wakambula ninda sana wakaedhora tiko na nonda beibuki wasia vata kikwaya lenga na nona lenga ukendenda sana buki ame mamanda na idola ia unguri na kaibi na kata weekenda na tura ninda sana wakaedhora ukuetalanga esa na kila ni ukenda sana wakaedhora tiko na lomana wayana kambimbi wakambota misi na vara nakvaya ngase sarambo kila na beba kaya longanga taki esengani tukuni moda kabendona kalemo it doesn't have to be grand erani teku buena ndonga na bossa down bossa se masu it starts small mai tini tiko na nonda to wewe se na matakongo kana Roma na wasi tini kalima tikina lima kiana babalai may the God who gives endurance and encouragement give you the same attitude of mind toward each other that Christ Jesus had. Ikombeka enduana marama o sarasara kapakarorong tikumai ena mataka ni kwa. Ola ko dhuruma tikumbeka nan dendre ongo. Kito vya baka yalong ganga takiko. Dhuruma endona isongo ni masu. Ena nomi songo lotu. Sena nomi tiko. Kauta wana kalo na nomi dola. Kia bakao iko enduana marama o sabaka dina taka na nona binaka na kalo kei na nona bei bakalo ngatataki ve iko kei na nomo matapu vale dhabu ikalawa vaka yalonganga takatale enduana marama nomi tokani wasia na nona binaka na kalo ena nomo bola
Ona iadho, mo vuni vei vakalou ngata taki talenga, vei ira na tani. Teki vuni kwa. Starting today, say something positive. Affirm another fellow woman and encourage them to keep the faith. May tiniti ko na matay ni wasi-wasi, ni parokarame na matakango. Au na sureti Mrs. Rambuka, kira ni Zambora, ndo na maso me maso laki rabakang bimbi. Nandua bata, may kota may nandua bata. Kaya na yalo ni biba kayalo nga ngataki. May kenda na marama, merao ni da vila betitiko, ena bakang bauta. Naka. Sa kirimin da sadu wasumbu na masu, turanga Jehova na tamay kimami wakalo malangi. Binawa lewu turanga na biwasei. Sama iba kaya authority ko na patabata ni mona liba-liba. Yana mataka ni singa ni kuwa. Baliti kimami tiko na marama. Ati ko nga na numuni na kita umanda. Yana numuni ambuli na imatay ni marama turanga. Tani singa indai kimami. Kereti ko na numuni beba kaukota kina ni mami kalo. Mesumbu mahivi kimami. Mi kimami bebu keiwa kai kimami. Ena kena taudi tiko na bosa rongo binaka. Beira turanga era sotaba tiko na nrenre. Soli beira turanga na bosa meraya nuinde kina bekimni. Na bosa mena baka yalonde takira ka baka kaukawata kira tiko. Duranga. Ena nonra bakambau tikimuni. Nyo kimuni ngani mami kalulebu. Na ibure-bure. Ni wali. Ni beilenga keda nga ena bulongo. Ni bukiki mami kina miki mami ndua bata. Duranga na tikina ongo. Ni mami laveti kimuni na ni mami kalu. Miki mami na bakaraita ki kimuni tiko nga kina. Ni senga ni ndua na kaenre kimuni duranga. Na veka kede rawa. Ni saloma muni na ni mami kalo. Ni bukiki mami kina na marama. Warorongo tiko mai. Keto na viwasi tiko ya nyongo. Na mataka ni singa indendai. Ke mami samasu. Kandua wata tiko ya na yadhamuni nga turanga chisu. Na ni mami soro. Ke bambula. Amen. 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 Hi everyone and welcome back to another episode of Healthy Home Cooking. Today I'm making a green pawpaw salad. So let's first deal with the pawpaw. We'll need 1 green pawpaw and I'm going to peel off the skin and shred the pawpaw into strips. Now there's 2 ways in doing this. You can grate it or you can just use a knife. So I'm going to hold it firmly and start chopping, making lots of cuts. Once you've made enough cuts, you thinly slice off a layer and what you get are beautiful pawpaw shreds. So we are going to soak this in some cold water and let that sit for about 5 to 10 minutes while I get the other ingredients ready. In here I have 1 medium-sized chili, seeds removed, 2 cloves of grated garlic, dhania, long bean, lemon. I will use a tablespoon of lemon juice, tomatoes, 2 tablespoons honey, roasted peanuts and olive oil. In a large bowl, add in the garlic, dhania, lemon juice, honey, olive oil and salt. I'm using pink Himalayan salt. Please feel free to use any salt of your choice. Combine and lightly crush the long bean in the bowl. Give that a good mix because you want the long beans to absorb the dressing. Now I will drain the pawpaw and add it into the bowl. Add in the tomatoes and roasted peanuts. Give that a good toss and your green pawpaw salad is ready to be served. It's been one of those days
If anything could go wrong, it went wrong. I know I'm feeling sorry for me. There's a lot of self-pity going on. Tomorrow I will be okay. The dawn will bring a brand new day. I'm sure by then I'll be fine. Lord, today I really need a friend. I know that you would understand. Would you hold me while I cry? I take a lot of your time when I should be strong. I should be standing right now, but it's you I'm leaning on. You've always kept me safe from harm, like a child in your arms. You cradle me through hardships faced in life. Lord, it's just one of those days. I've been fought in every way. Would you hold me while I cry? I try to be strong, but if anyone can fall apart, I fall apart. I run back to you again, and you heal my broken heart. You have truly been a friend, reaching out to lend a hand. Lord, when you could have passed me by, I'm asking for your strength today. Lift my spirit, Lord, I pray. Will you just hold me while I cry? I take a lot of your time when I should be strong. I should be standing right now, but it's you I'm leaning on. You've always kept me safe from harm, like a child in your arms. You cradled me through hardships faced in life. Lord, it's just one of those days. I've been falling in every way.